Bo tin ku mira konsultasiebureau tambe komo un skol, pasobra bo no a siña kon bo tin ku ga om ku mucha chikitunan. Anto nos no mester tum'el for granted. Un ser humano e ta ku tin ku lanta, krese salú, anto cuando mañan ku Dios ke e ta para riba su pianan, anto e sa ke tin ku hasi, anto tuma desishonnan korekto. Bon bini na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Ki Bo Ke Men? Un podcast pa yuda abo siudadano sa mas tokante maneho, desaroyo i tur loke ta sosodé den e diferente ministerionan. Tópiko djawe ta salú di nos muchanan i p'esei nos tin Ministerio di GMN den kalidat di Dòkter Wedefort i tambe Zuster Bernice ku lo bin duna mas informashon. Dòkter wèlkòm, Bernice wèlkòm. Mi ta kere ta hopi importante si dòkter por konta nos un ratu kòrtiku kiko dòkter su funshon ta den e departamento, kua departamento e ta, anto dikon nos ta ei pa papia awe riba salud di nos muchanan. Ok, danki. Di mes ami ta Atticus Wedervoort, médiko. Mi ta ubiká na Departamento di Salud Hubenil ku ta parti di GGD, anto GGD atrobe ta parti di e ministerio di GMN. Anto einan mi ta traha mas tantu ku muchanan entre sero pa kuater aña. Mi tareanan ta eigenlijk den e departamento pa vigilá e muchanan. Ta nifiká ku nan ta wòrdu pisá, midí largura etcetera. Despues nan ta pasa pa un enfermera, e ta papia tokante di voeding ku ta hopi esensial pa e muchanan pa So ora bo ta krese bo ta mará na un sierto kantidat di kuminda ku bo tin ku haña, anto e tipo di kuminda ku bo ta haña ta hopi esensial. I ora nan ta pasa serka mi, mi ta eksaminá nan, si mi ta haña algu ku no ta bon serka nan, mi por referí nan na e spesialistanan konserní ku ta e dòkternan di mucha ku ta ubiká den CMC. Anto si ta un kos ku mi ta bisa mi por kijk e an, mi ta kijk e an ainda. Anto verder di mes mi ta duna konsehonan riba tereno di mi ku ami ta versá den dje over di desaroyo i kuidamentu di e muchanan. Anto Bernice, nos nos ta kustumbrá na Kòrsou pa papia di zuster ku dòkter, pero Bernice, bo por konta nos un ratu kòrtiku kiko bo ròl ta? Bon, mi ròl ta na Departamento Salud Menil. Mi ta trata tambe ku muchanan di sero te ku 12 aña. Mi ta e parti di konsultatie bureau meskos ku dòkter Atticus a pone na altura. Mi ta esun ku ta duna e parti di informashon di kuminda, beivoorbeeld guia mayornan, beivoorbeeld ku si nan mester di sierto atvisnan. Parti na skol tambe, mi no ta esun ku ta pasa bakuna asina na skol, pero nos ta bai skol pa nos por hasi chekeo di e bista di e muchanan pa kontrolá ku tin algu partikular, wak komportashon, beivoorbeeld ku si tin algu ku ta mis na skol tambe nos por duna nos komo atvis komo médiko i enfermera, anto nos a verwijs esakinan dor na e personanan konserní. Hopi importante pa nos papia dòkter sigur riba e parti di tur mucha tin e ta obligatorio pa nan bai e konsultatiebureau i e ta sosodiendo tambe? Laga mi splika, nada no ta obligatorio, e ta vrijwillig, e ta op vrijwillige basis. Mesun kos ku e parti di bakunashon tambe ta un parti di nos programa, anto e ta eigenlijk pa bo tene e muchanan salú pa nan no haña e enfermedadnan, e enfermedadnan ku ta peligroso pa muchanan ku por kousa ku nan ta pèrdè nan bida. Pero e kuido ta kompletamente gratuito. Di parti di gobierno y di parti di Wit Gele Kruis, pues esey ta e otro instancia cu tambe ta haci e parti di in ieder geval cero te cuater aña, pasobra nan no ta haci mas ariba, ora nan ta mas bieu cu cuater aña nan ta bin seca nos bek, anto e ora nan ta cay bou di mi colega Zuster Pop. Ok, awor mi ta kere, scuchando loke cu boso dos a bisa, tin e parti di voeding, tin e parti di bacuna, Kiko ta e retonan mas grandi? Kiko ta malesanan ku nos ta mira bou di e hoben, e muchanan aki, e grupo aki ku ta bin diranti mas frekuente riba nos isla? Bai bosan dos mi mira. Dòkter mes mi ta kere. Si. Wak tin enfermedadnan ku ta kompletamente normal ku tur hende mester pasa dor di nan. Dikon? Pasobra ora bo nanse bo no ta nanse ku loke nos yama un weerstand kontra enfermedadnan ku por haña bo. Fe ora bo kuminsá bo wòrdu nasé bo ta wòrdu kolonisá dus e bakterianan ta subi riba bo bòdi etsetera e promé bakterianan ku virusnan ku nan ta haña kontakto kuné ta di nan mayornan anto bo ta purba di mantené esei sigur pa un temporada mas largu ku ta posibel pa e kustumbrá ku e bakterianan ku ta pasobra nos tur tin bakteria ta kana riba nos kueru esei ta normal pero bo tin ku kustumbrá promé ku esunnan di bo mama bo tata bo rumannan anto despues bo ta haña bo ku bo ta bai hasi e. e omgeving mas grandi, anto bo ta bin den kontakto ku famianan, nos mes di konsultatiebureau, si nan bai crèsh nan ta haña kontakto ku muchanan di crèsh etcetera. Nan ta bira malu, nan ta haña un weerstand, anto e weerstand ei ta sòru pa nan no haña e tipo di malesanan ei mas òf den un forma ku ta severo. E malesanan ku ta sumamente peligroso pa muchanan sigur den nan promé aña, nos ta bakuná nan kontra di eseinan. Anto eseinan ta kai bou di tetanus, difterie, kinkhoest, polio ku ta kinderverlamming den boki palabra di pueblo, hemophilus influenza tipo B ku ta un bakteria ku tabata kousa seka hopi mucha hersenvliesontsteking te e muchanan ta fayesé di dje. Fe dia ku nos a kuminsá bakuná nos no a mira e bakteria ei mas. Anto nos ta bakunando tambe kontra un bakteria ku yama pneumokok ku tambe ta kousa hersenvliesontsteking. Anto di mes nos tin nos bof, mazelen, rode hond ku ta sarampi, sarampi aleman ku kachete ku nos ta konosé tur hende antes ta bisti. Un kos rond nan Cachete sa kara. bini dilante ainda? Si mi ta kòrda dia mi ta chikí, Sí. mi ta tende di dje, bo ta tende ku nan ta mara kara ku eseinan, Foi pero e ta dia bini ku nos a dilante ainda. kuminsá bakuná ele, nos no a mira nan. In ieder geval mi bisa sigur for añanan ochenta nos no a mira ele bèk na Kòrsou ku e malesa ei. Awor ki e ta hisando kara atrobe, dikon? Pasobra hendenan a stòp di bakuná. Sí. Anto e nos bisa e boosdoener ta eigenlijk internet. Pero awor dòkter a bisa un kos ku a laga mi pensa mesora riba e siguiente pregunta aki. Dòkter a bisa ku tur nos servisionan no ta obligatorio. Nos ta duna e servisio komo gobièrnu. Gobièrnu ta skohe di bisa ok, bo ta liber pa bin tuma e desishon si bo ke hasi esei òf no. Dikon ta importante pa hende hasi si uso di e servisionan aki? Unu, di e bakunanan por ehemplo, dos di a lo menos e informashon serka hendenan ku tin konosementu. Pasobra dòkter a bisa hoy internet, pero hopi bia nos ta interpretá internet manera nos mes ke. Òf internet ta duna bo informashon manera bo mes ke. Bo mes ke, si. Dikon ta importante pa nos yega na e departamento aki i tuma e informashon aki? Bo tin ku mir'el asina, manera bo bisa internet ta hasi hopi influensia. Bo ta wòrdu lantá dor di bo mayornan. Bo mayornan ta duna bo un sierto kennis di bai kuné. Despues bo ta bai skol, bo ta siña algu mas pasobra bo por pisa mesun kos. Dikon awor ki skol ta obligatorio? E no tabata asina. Bo ke hasi el obligatorio pasobra bo ke pa e mucha por siña buki, pa e por siña lesa, hasi su kosnan, traha sòmnan pa e bai dilanti. Ora un yu nanse, e no ta nanse ku un manual. Awor, tòg mayornan ta kere ku nan ta versá. Ami no a siña ene ene stuei dor di keda kas, ma bai skol. Dus bo tin ku mira konsultatiebureau tambe komo un skol. Hopi hende no ta mira pero ta un skol e ta, pasobra bo no a siña kon bo tin ku ga om ku mucha chikitunan. Anto nos no mester tum'el for granted, bisa si e ta un popchi, e ta leuk, mi por karisi'é, mi por hunga ku ene. No, e ta un ser humano e ta ku tin ku lanta, krese salú, anto cuando mañan ku Dios ke e tin un bon trabou, e ta para riba su pianan, anto e sa ke e tin ku hasi, anto tuma desishonnan korekto. Dus bo tin ku bai konsultatiebureau pa bo tende esakinan, pasobra no tin otro kamindanan ku bo ta bisa oke mi ta bai studia pa haña sa kon mi tin ku lanta un mucha salú. Nos ta duna bo ta mesun kos tambe ku bo ta bai bo dòkter di kas ora bo ta malu. Pasobra bo ke skucha eigenlijk awor en dia e ta sona fervelo pero tin hopi hende ta bai nan dòkter di kas ku un papel anto bisa nan mi nan esaki, esaki mi ke, esaki mester. E no ta korekto pasobra bo no tin e sabiduria. Ta tin un riba internet un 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 video tabata sirkulá di un hende e di un hende inteligente ta siña di otro hende. Anto einan nos tin ku yega. Sí. Awor Bernice, riba e parti di e informashon i edukashon ku abo ta duna riba e parti voeding, kon bo ta mira e konosementu serka mayornan? Pasobra hopi bia nos ta lanta tambe den un komunidat ku mina tradishonalmente kosnan a sigui ripití, no? Kon bo ta mira e desaroyo di edukashon di voeding serka òf di alimentashon di nos mucha chikitunan serka mayornan? Bon, pa mi por ta realístiko, E parti di mayornan dor ku manera dòkter a geef aan awor i kaba ku bo ta haña ku dor ku nos konosé mene oma tabata den kas, nos konosé tanchi, tur hende ta duna bo advis. Anto hopi bia e informashon ku nan duna, ora bo bin konsultasiebureau ku bo tin ekspertonan, apesar bo bisa nan ku no, mi no a duna papa por ehèmpel, pero nos si ta mira e mesora ku e por tin daño despues pa e yu. Anto nos a splika e mayornan hopi bia ku bo tin ku bin tuma informashonnan aserka e personanan korekto, debí ku un foral pa yu e importante di su bida ta di sero pa shete ocho aña ta hopi hopi importante enton si bo no cuida bon anto ke despues nos a topa ke cosnan anto cu hopi Bo bia. tin un ehempel di kico ora bo hopi hopi bia ora nos ta bisa despues nos ta topa cu cosnan kisas nos mester purba simplifica nan pa hendenan comprende nos un tiki mas tambe kico ta influencia y impacto di negligencia nan asina aki. Manera como por ehempel si un mayor cuminsa duna papa ku ta temporadanan hopi mas trempan ku no ta nesesario pa duna un baby, ki ta pasa e yu aki na su edatnan un tiki mas grandi e ta bini problema ku su tripa. Nos por gana hopi kaminda, nos a splika hopi kos, pero hopi bia e mayor ta lubida kiko el a hasi ku e baby di e tabata chikitu. Ta pa e motibu ei bo mester keda bina e personanan konserní ku por duna bo informashonnan adekuá i splika bo pasobra eigentlik tin un motibu dikon bo ta hasi sierto kosnan stap pa stap. Pero hopi bia atrobe mi ta komprondé pasobra bo tin oma den kas, tanchi den kas ku semper a duna por a nos mes e kuminda mas trempan ku no a paga tinu riba e konsekuensianan ku por tin despues pa e yu. Ban un rato riba e parti di nos tópiko. Nos tópiko ta salú di nos muchanan. Nos ta mirando desaroyonan alarmante. Nos ta mirando, por ehemplo, obesidat bou di muchanan, problema di salú mental bou di muchanan. Nos ta mirando esakinan den skol no? Òf nos ta hañando señalesnan ku nan ta lantando kabes? Pasobra mi ta kere nan ta tei tur tempu, pero awor aki ku social media, internet, kesei, nos ta hopi mas konsiente tambe di nan i nos ta detektando nan tambe mas rápido. Nos ta mirando trendnan aktualmente di subida di esakinan? Bo sa, mi no por papia over di un kos ku mi no mira, pasobra ta estudionan bo tin ku wak. Loke nos ta mira si ta te ainda e konsepto t'ei di mas gordo bo baby ta, mas salú e ta. Anto e mayornan ta bisa bo, si, pero mi tin otro yunan, anto mi bisa ok, ata nos ta bai atrobe ku otro yu. Tur yu ta diferente. Si bo kuminsá komprondé esei, nos ta hopi leu kaba. Pero si e konsepto no t'ei seka un mayor ku hepa, kada yu ta diferente, kada yu mester un otro opvoeding, nos no por yega na otro. Dus esei bo mester sa bon. E di dos kos ta, nos por splika bo dikon e ta malu. E no ta e no ta bai asina ku paso e yu ta gordo anto ora e tin djes un djes dos aña e ta bira flaku no ta asina e kos ei ta. E vètsèlanan ku e yu ta kria ta vètsèlanan malu. Nan ta keda anto nan ta keda hambrá. Dus e momento ku e yu ta kome un tiki di mas atrobe ora e tin djes sinku djes seis aña e ta bolbe hancha. Anto bo no mester tira e e falta pasobra mi ta tende te hende mayor ta bisa si pero ta tempo e ta chikitu e ta golos. No, nos ta pensa un yu chikitu di seis luna di kuater luna no por bisa bo mama mi no si anto bo sa bo ta papia hopi pero pa nos tin bia e ta ferfelu pasobra bo no ta komprende dikon e mayor no ke komprende e parti ei. Gewoon nan no ta komprondé esei, anto e tin falta di make di edukashon. Anto si bo no bin konsultatiebureau, bo no ta siña nos. Mesun kos ku papa no sa ku e ta hasi daño parti paden di bo tripanan. Den bo tripanan bo tin loke nos yama microvilli ku ta kabeinan fini. Bo kibra e kabeinan fini, e nutrientonan ku e yu mester pa desaroyá su sesunan no ta drenta. Es mas, nutrientonan malu ku ta kousa alergia ta drenta. Pero un mayor gewoon si bo puntr'é e no sa. Si e bini nos ta splik'é na plaka chikitu, anto bo ta spera ku nan ta keda kologá na e kos ei anto ku nan ta komprondé. Pasobra nan ta bisa bo si mi ta lòs e òp den awa e ta bira fini mi ta dun'é, pero un ta asina ta traha. Dòkter, resientemente mi ta mi a lesa un rapòrt tambe ku skolnan òf tabata tin un investigashon asi den skolnan kisas zuster tambe por duna informashon riba esei, tabata tin rapòrtnan ku ta bisa ku tin hopi problema di obesidat bou di edatnan hopi yòn. Bosan a haña aserkamentu di mayornan ku ta puntra pa tips pa nan por yuda e yunan aki? Tin planesnan fi bosan departamento pa yuda e e fenomeno aki? Bon, parti di esaki nos no tin ku mayornan a aserká nos. Di parti nos di Salud Hubenil nos a hasi un trayekto di un pilot na skol Sint Francisco College ku a duna un resultado ku ku a pone ku hey tin ku hasi algu ku e parti kinan nos a nota ku tin hopi mucha ku obesidat. Nos a detektá e parti nos no hasi tur henter e skol pero nos a pone hasi un klas si un klas no ya ku nos por hasi su di mes pa ku bo tin ku geef an karta mester skibi tur e kosnan ei di mes bo tin ku proba di un si un no ya e por keda den balansa anto pa esaki so nos a haña kasi sinkuenta i piku for di kasi e totalidat ku nos a tin di dosha i piku mucha ku ta nifiká e porshento ta hopi haltu. Ta bini, ta kasi 25% di e poblacion di, ei so. Di e pa e skol. Anto tambe e skol tambe a kuminsá ku hey nos tin ku kuminsá bira un tik mas healthy. Ta bin dunando charla na skol tambe pasobra nan ta notando ku muchanan foral den grupo kuater nan drenta bo ta kuminsá nota kaba na pista sin pisa ku midi. Anto pa kuminsá pero ya eigenlijk e kos nos tin kuminsá no eduká e muchanan solamente pero tin ku bin edukashon na e mayornan. Nos a duna tambe lezing na skol nèt e grupo ku tin momentonan ku bo tin ku haña pa duna informashon nèt e grupo ei no ta esun ku ta presentá pero nos a sigui tòg si di departamento di GMN tambe ku tur siman nan ta poniendo kosnan riba social media riba Facebook page plus riba Instagram over di kome salú, ki ta importante, dikon ta importante, anto asina pa nos por sigui haña tòg duna informashon na nos públiko pa mustra nan ku ta ki importante ta. Awo Bernice, dòkter a bisa un koe masha interesante ku mayornan ta bisa yunan ta goloso òf tabata goloso, anto asina tin yen otro kos ku bo ta bisa manera ora bo bira mucha fòrs un tiki mas yen bo ta bisa si pero wak e mama ke tata por otro e ta hereditario. Kiko mas bosan ta mira komo zusternan ku kada bia un hende ta pensa ku nos ta normalisá un un situashon deviante? Bon, loke ku nos ta notando komo enfermera ta ku ya, manera dòkter a pone kaba na altura ku ta unu. Di dos parti ku loke ku nos ta mak mei hopi ta ku ya, paso esun ta asina ya ke mende na ta tur. Nos ta nos ta bisa ku ya un ta asina nos tur ta asina menko. Nan ta Bisa ku tur ta menko, anto eigenlijk nos a pone mayornan ku bisa no, fe ora ku tin algu ta ganda ta nifiká ku hey bo tin ku trèk aan de bèl si ke nan konserní. Anto bo tin ku bini, bo tin ku traha bo sita, bo por bin inloop so ta kompletamente gratis, no ta algu bo tin ku duna un sèntjes. Anto nos por wak ki ta pasando pasobra hopi bia e peso por ehèmpel no ta pasobra el a kome so, tin bai wak kami kiko ta pasando e yu en general. Di parti mes tambe ku loke ku nos ta mak mi hopi komo enfermera ta e parti bista. Free baby awor aki mayornan ta bini na konsulta si biro mes ku tablet den man, telefòn ta duna un baby pa nan sinta ketu. Anto nos ta bisa nan no bo tin ku kambia hasi koi hunga pasobra ta importante pa yu su bista. Anto nos ta notando ku ora e muchanan tin peuter ku nan ta bes hasiendo tèst di bista praktikamente basta mucha tin ku haña e verwijsbrief pa nan por bai dòkter di bista debí ku nan bista ta hopi malu. Esaki tin di haber dòkter ku e uso di tablets ku telefònnan e por, no e por nesesamente pasobra e ta proba ainda, pero e por tin di haber ku dor ku ta edat ta muchu yòn ta duna e hende e yunan aki devices No, e ta e ta 100% probá ku sinta tras di bo tablet sigur mas ku seis pa shete ora ta kousa daño di bo wowo. Anto es mas, patras den bo wowo nos tin un kos ku nos yama netvlies, ku ta eigenlijk e e sentenan ku ta buta bo mira ta laga los. Anto si nan laga los, bo bista a daña. Pero e tin e ta gewoon proba ku tablet ku telefon ta hasi e koi. Nos tin ku siña e hendenan, esei nos ta hasi pasobra nos ta traha foyeto ku ta rekone over di tur kos, over di bista etcetera. Nos tin ku bai bek na e basicnan. Anto esei nos ta papia ku e mayornan, laga e yu hunga ku bloki, laga e hunga ku speelgoed, popchi etcetera. Bai bek na e basicsnan. Introduci tapa cara ku tek, police and thief. Si, e kone nos tin ku bai bek kuné pasobra e yu ku blokinan E ta e ta buta e yo manera wiskunde ta un kos ku bo tin ku pensa kon bo tin ku traha ku e blòkinan ta yuda masha bon ku mes kuné. E blòkinan tin hopi kos, nan tin koló, nan ta bo ta siña bo yo koló for dje, bo ta siña traha kosnan kuné, anto bo ta bisa ey bo a traha un toren etcetera i bo por konta nan. Dus e tin hopi aspekto, siendo ku e tablet ta mayoria bia nan ta wak gewoon. un kos manera kinderjeugdje, anto nan ta keda wak oras riba e e tablet ei. Anto mi ta komprende pa e mayor e ta un medio pa hasi pa e yu sinta ketu, pero unda e trabou di e mayor ta keda anto pa nan hasi un kos huntu ku e yu. Awendia mayornan tin hopi trabou tambe no, dos tres trabou banda di eduká e yu. Pero t'esei nos ta papia over di nan, Sí, pues t'esei mi ta ta kere ta nos ta. importante pa nos sigui duna konsientisashon i edukashon via di boso departamento. Bernice, un pregunta kurioso, hubentut, kon ta ku e aserkamentu di hóbennan si ka pasá? Nos a papia hopi den muchanan di sero pa kuater aña konsultatsi, kon nos ta konta ku e hóbennan? Pasobra awendia bo ta tende hóbennan ta hopi mas habrí pa papia riba nan nan salú mental over di práktikanan. Nos ta ku tin un edat ku di hóben ku a kuminsá hopi mas yòn ku e parti di praktiká seksualidat. Kon ta ku e aserkamentu di e hóbennan aki? Un parti di nos ku loke nos ku ta bai skol ku ta tres enfermera, un dos enfermera un enfermero bon parti di esei bèrdat e muchanan ta hopi aktivo tin momentonan ku preguntanan ku bo ta keda manera i e komo ta bai kontestá e hoben aki pasobra ora ora bo mucha lansa un pregunta bo tin ku pensa dos bia pa bo por duna un kontesta adekuá i tambe pa e edat ke tin. So bia nos ta kontestá algu lubidá ku ta ku un hóben òf ku un mucha nos ta bisa papiando kuné. Parti di skol tambe nan ta hasiendo hopi aserkamentu, nos a traha ku hopi otro instituto, por ehèmpel mi ku SOW mes, nos a traha ku Bos Hubentut, nos tin un parti di Biba Amor ku ta di GMN tambe di nos ku ora ku nos haña nos ku e situashon ku muchanan ta hopi aktivo òf Si skolnan mester ègt mas guia e bananan, anto nos ta verwijs òf geef aan e dosente òf e kabes di skol ku tin otro lugá ku bo por aserká pa nan por haña e charla mas mihor. Pero atrobe ta bin tambe debí ku ta mucha sierto edatnan ku e mayor tambe tin ku duna e pèrmit pa bo por papia over di e topiconan aki tambe ku e muchanan. Ke no ta algo ku bo ta yega bisa ku a bin skol mi ta duna e muchanan esaki, no. Bo tin ku pidi pèrmit na mayor semper, anto ku pèrmit di mayor, anto e nan e ora ei bijvoorbeeld esnan ku no tin mag di haña di nan mayor ta wòrdu pone apart den un klas, anto esnan si òf di mayor ta bisa bo no mi mes ke ta presente pa mi djis skucha kiko Bo ta bai bo ta bai kombersá ku mi kombersá yu. kuné. Juist. Awor dòkter, mi ta kere despues di e kombersashon aki ta lanta un kuriosidat den komunidat tambe di unda e departamento aki ta situá, kon mayornan por akudí, kiko ta e edat di di e hóben i muchanan ku boso ta duna servisio kisas kòrtiku dòkter por bisa esakinan? Sí, nos hoofdkantoor souwiso ta ubiká na Brievengat tras di e pompstation. Departamento Salud anto tegenover di e mesa di Brievengat. Anto esei ta aksesibel pa tur hende? Sí, pa tur hende. Sí, tur hende por akudí serka nos pasobra tin hendenan ta bin tambe pa puntra informashon over di bakunashon, vooral ora nan mester bai studia afó, nan mester di formularionan pasobra nos ta duna kachinan di bakunashon P'e ora nan ta baby, pero tin hendenan on the way ta pèrdè e karchinan pa ekis motibu, sea sea nan a muda un par di bia òf awa a destruí nan, dus nan por haña tur e informashonnan serka nos, pasobra nos tin tur kos awor ki hopi aña kaba den computer, dus nos por saka nan. Anto nan ta bin inderdaad pa tin muchanan ku ta bin riba nan mes bin puntra advies over sierto kosnan. Tin bia nos komo dòkter tambe ta wòrdu di bèl dor di muchanan Bo por yama nan adolesentenan, e muchanan mas grandi, pasobra awor aki aktualmente nos departamento di diesdos pa diesocho aña ta bashí. Nos tin FTAnan pa. Dòkter a bisa ta bashí? Sí, nos no tin personal pa ubiká e departamento ei, dus e ta un yamada eigenlijk pa nos yena e bashí ei ku e hendenan, sí, pasobra nos tin hopi muchanan ku ta riba skol avansá ku tambe tin problemanan ku a start fe chikitu, anto awor aki ku nan por papia, nan ke papia, anto hopi bia nan no ta haña uitweg, anto nos ta un goeie uitweg pasobra nan por papia ku nos anto tuma konsehonan, anto nos por bisa nan kiko nan tin ku hasi. Anto mi ta kere ta importante manera dòkter a bisa internet ta hasi un influensha hopi haltu, hopi grandi, sigur e muchanan ei ta edat ku ta hopi bezig ku internet, dus nan tin yen pregunta, mi ta kere ta importante pa nos atende ku e departamento mas pronto ku ta posibel pa por yuda duna e edukashon nesesario. Dòkter i Bernice, zuster, mi ke yama bosan tur dos danki pa bosan tempu. E tempu ta pasa asina rápido, pero mi ta kere ta importante pa nos eduká e komunidat sigur riba e tema aki di salú di nos muchanan. Abo ku a sigui e podcast djawe, mi ke manda bo danki, mi ke invitá bo pa bo sigui nos socials nan, Facebook, Instagram i YouTube, pa bo por sigui disfrutá i haña mas informashon di nos episodionan.